Халық, брат, неқта деген жақта біреуді іздеп жүрген сияқтысың ғой сен. Иә, қызыл халықты іздеп жүрмін мен бар ғой. Жайша іздеп жүрсің бе оны? Сол қызыл халық маған жетіспей жүр бар ғой. Таппай жүрмін соны деген. Көріп жатсаң айтшы, мұрнын күртіне тартып беремін. Ей, даттауға жының келетіндей не болды оған? Жақсы, ол білмеймін, ол жалпы көріп жатсам айтармын. Тек, әрі мынандай жерде вообще қызыл халықты іздеймін екен де, мынандай жерде қызыл халық тығылып отырмайды ғой. Мен қазір осылай келе жатып, мына бұрыштан шықсам қызыл халық шыға алмайды ғой деп айтайын деп жатсам, шығып кеткенге сен менің алдымнан? Халық мені іздеп жүр ме? Мә, жоқ, прикинь. Жұмыссыз жүр ғой, прикинь. Жоқ, айтшы шынымен. Иә, мен қайдам, мен сені кәдімгі жаман іздеп жүр ғой, сен жаман жақтырмай алған сияқты не білдіріп қойдың тағы? Просто халықтың да чортигін киіп алып едім, көк чортигін, соған жынданып жүр ғой. Өздерінің проблемаларыңды өздерің шешіп алыңдаршы. Жақсы, мен кеттім, о аға, жолыңыз болсын, мен кеттім, ал давайте. Опана, тек. Ей, достар, мынақта деген не елес жүргізуші не істеп жүр? Елес жүргізуші жайша жүрсің ба мынақта? Тем более мынақта су жоқ па бірдеңе? Мә, мына не пәле, қасыңда деген кілең құбыжықтарды жинап алғансың ба? Мынау үшеуі кім тағы? Трепарасион. Танысық қой. Мынау Арман, мынау Берік, мынау Қайсар. Е, мыналар достарың ба сонда? Урод дәшірмен. Мә, натуре урод екен. Енді ол уродтар нағып жинап алдың? Ойнап айтам, қайдағы урод, мынау менің. Сенің құбыжықтарың ғой, маған бағынатын. Короче, талыспа ойнайын деп жатырмыз, тығыласың ба? Давай, давай. Жоқ, сол елес жүргізуші мырза, мен тығылдым ал. Опа, біз қатты деген елес жүргізушіден таба алмайтын деп тығылмай ақ қояйық, әйтпесе жынданып кетіп тағы да бізді одан сайын урод қылып тастайды. Дек, не хабар, кіріп кете ғой, тем более біздің тығылайын деп жатқан жеріміз онша қатты үлкен де емес. Мынақтарда не пәле бір даже жері жоқ қой, осы башқа тыға салам мен. Мен мына қарай тығылайын, мынақа багажды ешкім кетпеген сияқты ғой. Нақты вообще тығылатын жерде жоқ қой, елес жүргізуші бізді 100% ұтатын жерге тығылыспақ ойнағысы келеді бар ғой. Болмайды, бе құрсын, жақсыны тығыла салайық ғой. Ема, кішкене ары қарап тұршышы, сен оны қай жерден көріп қойдың ғой, елес жүргізуші қойса. Жақсы жақсы, ары қараймын, ары қараймын. Тек достар, ал мен тығылғым келмей кетті. Қайқа тығыламын, құрсыншы, мен вообще тығылғым келмей кетті. Давай, елес жүргізуші, давай, мен кеттім, тығылғым келмейді, мені іздемей ақ қой, күтпей ақ қой. Не қылдайды, біреу елес жүргізуші деп айтқандай болды ма? Құрсын жақсы. Флеш, тезірек тығылшы. Давай, давай, кеттім мен. Мынауың естімей қалған ба, немене бәле? Құрсын, ал мен кеттім. Апака, елес жүргізуші, не істейін, не істерімді білмей кеттім ғой. Так, кім елес жүргізуші? Флеш қайда? Маған флеш керек еді. Флеште бірдеңе сұрауым керек еді. Не ағып тұрсың, санап тұрсың ба? Как раз флеш деген тығылыспақ ойнап жүр едік. Флеш мына бір жерлердің бір жеріне тығылып жатыр, мен соны күттім, тығылып болған. Көп болды ма күтіп тұрғаның? Примерно так, 1 сағат 2 минут болды ғой. Қуасың ба, онда флеш басқа жаққа қарай кетіп қалған шығар. Жоқ, мен естімедім ғой. Мен онда естімей алған шығарсың. Мынауың бас істемейді ғой. Жақсы, мен іздеп көрейін. Ал флешті іздеп көрейін. Тек, мыналарың кімдер тағы? Мынауың кімдер құбыжықтарын аларың? Мынаны қара, мынау походу елес жүру үшін құбыжықтар сияқты ғой. Мә, саған біреуін тауып бердім мен. Жақсы, мынаған уақытым жоқ, мен флешті ары қарай кетейін. Флешті тауып алуым керек, мен енді бар ғой. Қай жаққа кетуім мүмкін екен флеш? Елес жүргізуші, мен сені көргенім жақсы болыпты. Бірдеңе сұрайын деп едім мен сенен бар ғой. Қызыл халықты көрмедің бе? Немене бәле, барлықтарың топырлап кеттіңдер. Жоқ, айтшы, енді көрдің ба? Көрдім. Ол да тығылуға кеткен. Тығылуға кеткен ба? Қашан кетті ол тығылуға? Тек, еті бір 32 минут өтіп бара жатыр. Онда ол қашып кеткен шығар ол. Маған айтқан жоқ қой, ол қашып кетемін деп. Ана флеш кетті тығылуға, оның тығылып жатқанына кетті 1.5 сағат болып кетті. Сосын қызыл халық кетті, оның тығылып жатқанына 1.5 сағат өтіп кетті. Бас істемейді екен ғой. Жартас па? Қашып кете қойғанда онда. Сонда деген мына елес жүргізуші кіммен тығылыспақ ойнап жатыр вообще? Қайсыл қарап көрейік. Мынада ол да тығылып жатыр ғой. Мынауың немене бәле? Сен не істеп тұрсың сен мияқта? Жайша тығылып тұрсыңдар ма сендер? Білмеймін, біз деген 1.5 сағат болып тығылып тұрған. Аяғым талып қалып, елес жүргізуші әлде де бастамаған. Жақсы, короче, мен сені таптым. Все, кеттім. Қызыл халық қаяқта жүр екен? Мен бағанадан бері табуым керек қызыл халықты бар ғой, менің деген плавкамды киіп кетті бар ғой, қайтаруым керек мен оны. Не болып кетті? Енді іздей берсем болады шығар да, менің мыналарым қаяққа кетті. Дала деген түн батып кетті, мен деген әліге дейін санап тұрмын ғой, уже кетті деген 100 мың 1 100 мың 2 деген счет кетіп қалды ғой. Қызық екен мыналарың қайсылық көр. Мынау мен сені тауып алдым ғой, не істеп жүрсің? Неге маған айтпайсыңдар? Сендерді мен неше сағат күткенімді білесіңдер ма? Қайдан білейік, елес жүргізуші мырза, біз деген просто тығылдық қой. Мыналарың вообще бастар жасамайды ғой. Мына жақта екіншісі тұр, ал үшіншісі ар жағында тұрған шығар онда. Ал сонда флеш халық және қызыл халық қайда кетті екен? Неужели олар деген мені просто тығылып қайтып қалғысы келді ма не? Мен көрсетемін оларға. Тәк, мен деген енді флешті қызыл халық, одан кейін халықтың барлығына табуым керек. Олар не мені прикол ұстап мені тығылғысы келді ма? Тауып аламын мен оларды. Ал мына жақта не болып жатыр екен? Мынауың чудо женщина емес па? Істеп отыр екен, қасына жемей барайық. Мәссаған, ол мені көріп қоймады ма екен? Меніңше көріп қоймаған сияқты. Соған қарағанда тренировка жасап бітіріп жатқан сияқты ғой. Аквамен базар жоқ, базар жоқ.
Мені көріп қоймаса болды. Кімді қарап атсың, ей? Е, мынауын жынды ма, ей? Мен мынауын қашық бетті қой, ей? Мен мынауын сұнда Аквамен-ге қарап жүр, ме? Ай, сал қасына бар айналайын деші Аквамен-нің қасына. Е, Аквамен, ей? Е, мен мынауын кәдің бірі не істеп отыр мұн? Сен тошын тренировка істеу үшін келдің ба, или өзің денеңе қарау үшін келдің ба, ей? Чөттім, ей, чөттім. Көрдің бе? Бұл күш. Креатиннің арқасында. Э, короче, білмеймін, сен айту керек па, керемес па, короче, саған деген чудо женщина көзін салып жүр ғой. Э, онда көзін алып кетті ғой, чудо. Мә, мынандай әзілдеріңмен 100% сенің қызың жоқ шығар. Э, қызым жоқ мен. Айтудым ғой, мынандай әзілдермен қалай сен қызың болады? Короче, жүре берме, дәм болсын өз-өзіңе қарап. Айналаға қарап қойса. Креатинім бітіп болды, тағы да креатин алу керек еді. Э, чөтім, жақсылық өркен, креатин аламыз ба? Э, жалпы алу керек еді, бітіп болып отыр, мен постоян адына разы алатын едім. Мен сені түсіндім, жақсылық өркен. Неге оның атын ой, жақсы, құрсыншы, не болып кеттім, мынақта көп тұрып қалдым мен. Жақсы, мен үйім басайын енді, мен вообще қай қарай кетіп батқан адам едім, білмеймін, кеттік а. Оф, деп. Флэш бұшақ қара кетіп еді ғой, ай-бай! Флэш білмейді бар ғой, мен флэштің қасында жүргенде менің бұтымдағы плавканың бауы қалып қойып еді, енді деген мен резкий движение жасам деген бұтымдағы түсіп бара тұр. Е, Аквамен, көрдің бе, флэш қайқа кетті? Флэш деген мұняқа кетті ғой. Е, ма, жаман көрсетті ғой, тағы да көрсетші. Мен қолым көрдің бе? Мұняқа кетті ғой, короче. А көрсетем, міне, мұняқа кетті. Мә, жаман түсіндіріп тастадың ғой. Жақсы, мен кеттім, флешті қарап көрейін. Кеттік, ал флешті көрейік. Түк, қызыл халықтың ізімен осы жерден көрген сияқты болдым. Ей, чудо женщина, кімге қарап тұрсың, ей? Жоқ, мен ешкімге қарап тұрған жоқпын, мен кеттім. Мә, жынды ма? О, мынақта Аквамен деген какрас бар ғой. Йо, Аквамен. Е, короче, Аквамен не болып кетті мынауыңе? Қызыл халықты көрмедің ба? Қай қарай кетті? Е, как, түтір. Қызыл халық керек пе? Е, барлықтарыңа не болып болды? Барлықтарың жиналып болып, короче, қызыл халық міне қай кетті ғой. Не көрдің бе, қолмен көрсеткенді? Жақсы, сені чудо женщина қарап жүр. Жалпы хабар айтып қойып отқаным ғой. Жақсы, ал мен кеттім. Қай қарай кетті деп еді жаңа. Опа, халық қызыл халық флештің іздері маған осы жаққа қалып келді. Так, мынау деген Аквамен бе еді? Иә, мынау Аквамен ғой. Не істеп тұр, былай кетші жолымнан, е. Мен деген флэш қызыл халықтарды іздеуге бара жатырмын, маған мешат етпе. Е, мынау мұқты ғой, мүмкін емес, менің денеме қалайша мынау көңіл бөлмеді. Е, елешігізуші, мен сені ұстап алам қазір. Қайда қарай кетіп еді, осы жаққа қарай кетіп еді ғой. Ұстап алам ғой, мен сені елешігізуші. Мәссаған, менің Акваменім кетіп қалыпты ғой. Мә, барлығы балдар бір жаққа қарай кетіп қалды, бір жаққа білмеймін қай жаққа кетіп қалған, ар жақтарға қарай кетіп қалып еді. Қазір Аквамен, мен сені тауып аламын, мен сенің артыңнан қай жаққа болса да барамын, Аквамен. Теги, мынауың жынды ма, е, қызыл халық артымнан не қуа алып кеттің сен? Е, мынақта айту ыңғайсыз, е, бір түссе екен, айтпаймын, кетші, айтпаймын, е. Қызыл халық мұнда келіп тұру сиымды қайтар менің. Ах, оңбағыңдар, қазір мен сендерді ұстап аламын, күтің. Еле жүргізуші, Аквамен. Е, жынды ма, болды, қайтың ен ағараның бесеуі ма, төртеуі ма, бесеуі бәрі қуа алып кеттің менің артымнан. Қаттыра жүріп бөтейм, ешқайсын жетпей қаласыңдар маған. Да конца барам мен бар ғой, өйткені мен деген өмір сұралмай молсыз. Мен ға сені ұстап алам, қызыл халық. Е, мыналарың жынды екен ғой, мен кеттім тығыла мен. Жынды ма мыналарың, е? Оф, менде уақытым аз, так что қайқары кіріп бітсем болады, қайқары кіріп бітсем болады. Давай, мәшінің ішіне қарап отыра салайыншы мен. Е, ма, мына мәшін еші өй. Ашық емес қой, келесін жағып тастадым. Өсі отыра салыңшы, бәлкім көрінбей қалатын сияқтымын. Жа, жо, мен деген мына жақта кішкілең толған мәшіннің ішіне қарай кіріп кетейін. Міне, енді көрінбей қалуы мүмкін. Де, флешің өзі талып етсе қалды ма, не? Мүмкін емес. О, ол флеш деген азантай уақытының ішінде тек қана осы жаққа келіп кетуі мүмкін еді. Так, значит, әрқайсысы мәшіннің барлығын бір-бірлеп қарап шыға, мен бар ғой, менің уақытым көп. Так, мына жақтың ішінде жоқ. Значит, мияқтарда болу керек ол. О, флэш! Жа, флэш, мен сені таптым, жат, давай. Енді мен өзімді қалып қалайын, мені деген халық іздеп жүр. Так, мен деген, давай, те мен. Мияқ қарай кіренші де. О, міне, әдем, осы жаққа қарай тығылайын, әдем жүр ғой мынау деген. Қызыл халық қайда? Қызыл халықты соңғы рет мынандай жолмен кеткенін көріп қалдым, осы жолмен кетпестер екен ол, а? Е, мынауың жердегі флэш емес пе? Значит, деген, ол деген флэшті тауып, құлап, есіне танып тастаған ғой. Значит, ода деген азантай уақыт болды. Значит, ол қатып көп алысқа қарай қашып кеткен жоқ. О, міне, как раз тауып алды, мен сені мында келі қызыл халық. Не саған? Ұйықтады ғой, қызыл халық. Все, мен сені ұйықтаттым.
Мана мен көріп едім, достар менің артымнан елес жүргізуші қолап келе жатыр. Мәссаған, ол мені деген көңіл алып қойған сияқты бар ғой. Елес жүргізуші не дегенмен оны деген жындандыруға болмайды. Так что мен елес жүргізушіне талып қалайын. Давай мына аттракциондардың ішіне қарай кіріп кетейік те. Яқта не істеп жатсыңдар білмеймін, мына екеуінің қасына қарай өстіп тұра салайын. Мыналарың шынымен де мені тығылам деп ойлай ма? Тек халықтың мен осы жолмен кеткенін көрдім. Анық көрдім осы жолмен кеткенін. Одан кейін мен мынау халық енау флеш жатыр ғой. Апа, флеш, мен айтып едім сені табам деп. Мен саған таптым бар ғой, сенің кесірінен мен бір жарым сағат күткенімді білесің бе? Жақсы ал, уақыт жоқ наған. Одан кейін деген мына қарай барады, басқа қай... Опа, ана қызыл халықтың атауы болдым. Ана қызыл халықтың кесірінен мен саған жарты сағат күттім мен бар ғой. Бірақ та сендер ладно, мен деген главный халықты табуым керек. Халық қайқа қарай кетуі мүмкін, а? Халық мына жаққа қарай кетуі мүмкін әрине. Халықты көрдің бай, айтшы маған. Не әңгілі жасыл құбыжық мияқтарда жүр. Сөйтеш, тек егер жасыл құбыжық десең, точно халық қой ол. Оо, халық мында ел. Құла давай, халық, давай. Давай, мені деген айтпақшы Аквамен іздеп жүр, не екенін білмеймін Аквамен іздеп жүргенін. Бірақ та чөтті қорқынышты Аквамен бар ғой. Так что деген талып қалайық. Аквамен неше чудо женщинамен жүр ғой, екеуі немене бәле, біз Марвелдерді құртуға келген бе? Опа, ана, мына жақта әдемі тесік бар екен. Йо-май. Не ғой, чудо женщина неге менің артымнан іздеп жүрсің? Білмеймін. Жақсы онда. Кешір, бірақ та мен сенен де маңызды елес жүргізушіні табуым керек. Ол деген менің әдемі деніме көңілім бөлмеді. Так что мен деген мойындатам, оны деген әлде бар ғой менің деген идеальный денемнің бұлшық еттерін баға беруіне. Тек, кеттік. Братан, мына жақтан деген скелетті көрмедің бе? Может, көрген шығар, может, көрмеген шығар. Айт, әйтпесе, мұрныңды көтіңе тығам. Все, ана оң жаққа қарай кетті ғой, көріпсің ба әне? Сөйтеші. Тек, мына жаққа қарай кетсе, ол деген, ана. Мына жақтан деген мен бір күйген иіс сезіп тұрмын ғой, неужели мынау ма не? Қайықта мына жақтардан бір күйген иіс сезіп тұрмын мен, ё-майо, қайықта екен. Мен саған достар, мынау деген әдемі жер ғой, мен деген осы моментті пайдаланып Аквамен сөйлесіп алсам болатын еді ғой. Тек қайықта екен Аквамен, мінекей Аквамен мына жақта тұр. Жоқ, мен Акваменнің қасына жақындай алмаймын бар ғой. Лучше мына жаққа қарай тұрайыншы мына жақтардан. Ема, елес жүргізуші есебіші мына жақта. Тек күйіктің иісі мына жерден шығады. Елес жүргізушімен чудо женщина біргесіңдер ма не? Жоқ, сен ойлағандай емес. Демболи, чудо женщина елес жүргізушінің артында тұр ғой. Жоқ, не түсініп қалдың? Жақсы ал, жолдарың болсын.